Do wiere mer erëm nees bei enger neier Episode vum Aarbechts Donkey Kong. Lescht Kéier ware mer wierklech hei bal agefruer mat eise Féiss. Den Donkey huet eis wierklech e schwéiert Liewe gemeet. D'Bosslevel ginn ëmmer méi schwéier. An haut gi mer an de Mysterienforst no Fungier sichen. Ech si wierklech gespaant, wéi dat Ganzt ausgesäit am Bësch. Hu scho e bëssen Hoffnunge gemeet an ech hoffe mol einfach op e gemittleche Bëschmove, mee mäi Gefill seet mer, si nach Welt 7, et gëtt erëm méi hardcore-méisseg. Sou, wat erwaart eis hei? Ok, ech si ganz éierlech mat iech, e Bësch gesäit fir mech ganz aneschters aus an dat do mécht mech grad richteg. Ja, probieren wir mal dat doten, zack. Hallo gëtt fir wierklech heavy. Okay, do mach nach gefailt. Dat do gëtt wierklech eng Challenge, also fir dann och nach den Schlëssel do ze kréien. Dat gëtt wierklech eng Aarbecht. Hallo ass scho verkackt. So. Puh. Probéiere mer, wa mer eis schonn dohinner stellen. Hu mer e bëssen eng Sekonn vläicht gespuert. Elo nach. Ah, da muss man, da muss man dann och do nach eng Kéier d'Gefill fir ze drécken. Also dat gëtt wierklech, dat gëtt wierklech interessant, ob mer do wierklech iwwerhaapt packen haut. Wir probéieren eist Gléck. Ja, dat war falsch. Also irgendwie muss man do... Also ich hätte dat do ehrlich gesagt am léifsten am Zwei-Player-Modus gespielt. So, gucken wir mal, ob wir das durchkriegen. Ah. Mir hunn d'hikrut, okay. Close Geschicht, mee puh. Also wann et doduerch nach esou ugeet erëm haut, da sinn ech éierlech mat iech, dann sinn ech gespaant, ob mer 4, ob mer 4 Levelen iwwerhaapt hikréien. Drécke mol einfach bewosst de Knäppchen, well mäi Gefill seet, mir mussen dat do man. Eng Kéier oppassen. Also dat Bësch hunn ech awer aneschters an Erënnerung. Okay, dat do ass machbar fir en zweete Color ze kréien, well den deem säi Buttek do, nenne mer mol einfach esou, geet net all ze wäit. Hei eng Kéier kuerz ofwaarden. Hei och ofwaarden. Also ganz éierlech gesot, dee Level do mécht mer Angscht. Dee mécht mer richteg Angscht, wat do nach alles op eis duer wäert kommen. D'Spill gëtt net méi einfach. An ech hu grad wierklech Zweifelen drun, ob ech nach am Let's Play Projet dat hei iwwerhaapt kann finishen oder ob ech wierklech herno eng Iteratioun kréien, dat mer wierklech cutte vill mussen oder net. Sou den éischten Level vum Spill ufänkt. Aua. Kucke mer eis emol un, wat mer soss elo nach hei fräigeschalt hunn an der schéiner, äh, dem schéine Bësch. Nennen mer emol einfach sou. Mer gesinn eng Kéier den Äffchen. Huet an engem Bësch zwar vläit näischt verluer. Bomm. Hei gëtt cool. Zwee nei Charakteren, Flantermaissen an en Shy Guy, bësse sou wéi am Urwald vläit, also aus En Ur, een aus en Urmënsch vläit. An dann hei déi do Bomme kenne mer och. Mee wéi gesot, mir maachen haut, wa mer iwwerhaapt packen, net datt mer esou gär geschwënn Welten an 3, 3, 3 Levels pro Part hätte musse maachen, wëll mer géint der Schluss kommen. De Level Nummer 2 mam klengen Äffche. Kucke mer mol, wat elo op eis duerkënnt. Mee ech si ganz éierlech mat iech, dat hei mécht mech grad esou komplex. Ech hu mer einfach eppes aneschters an enger Bëschthematik virgestallt. Freck, scho laang hier wou mer eng Kéier Fragezeiche krut hunn. Ok, dat wësse mer jo awer schonn. Bëssen iwwerrascht. Bon, do schéngt dann bëssen tricky ze sinn am Sënn vun. Am Sënn vun richtegen Timing ze hunn. Zack an zack. Okay, dat hu mer eh krut. Ähm, an ah, wat eben d'Schwieregkeet vum Level ass, also déi Shy Guys am Schlofen si se mer méi sympathesch. Mee wat d'Schwieregkeet ass vum Level, ass einfach, dass de muss richtegen Timing hunn, fir den, ähm, den Hummer eropzegeheien an dann och op. Ze rafen. Dat war et schonn fir den hei Deel. Also do hunn ech den éischte Level elo méi schwéiereg fonnt mat der Schwieregkeet fir dee Schlëssel iwwerhaapt ze kréien, well also do hat mer net vill Spillraum. Eng Sekonn méi a mir hätten den Schlëssel net krut menger Meenung no. An hei kucke mer da lo de Kaddo mol vläit als éischt sichen ze goen an dann jo de Spaass hei mol erop kucke goen. Also dat Äffercher, Mini-Afe souzesoen, hoppla do kann och geféierlech erëm sinn. Ähm, ech weess, also ech gesi schonn op den éischte Bléck, wat mer hei musse maachen. Mir musse elo kucken, hei eriwwer ze kommen. An dann äh, huele mer den Äffche mat erof. Dat heescht, mir maachen dat heiten, zack. An dann äh, musse mer just eng Kéier erëm eropklammen. An äh, ech mengen, déi, déi, déi do Schwieregkeet hate mer schonn heiansdo. Äh, dass, dat mer elo musse kucken, den Äffche fir hei ënne erof matzehuelen. Dat heescht, hei einfach... Mir quasi just net duergaang, dat heescht, mussen hei erëm. Dat ass eben elo cool, mir hunn de roude Knäppchen do mécht dann och Sënn, wéi se mer an do hunn. Ech muss elo einfach hei ofwaarden, bis en an de roude Beräich do kënnt. Nämlech elo fält en da erof a mer musse just hei laueren da e puer Sekonne bis mer dann hei den Zuch souzesoen kënne huelen. Voilà. Méi ass et net. Vläit erëm zréck, well ech mierken, mer mussen awer nach eng Kéier de Knäppchen drécken. Soss hu mer dann e fettege Pro-, e fatzege Problem, net e fettegen. Ech iesse just heiansdo fetteg, wann ech an d'Frittebud iesse ginn. Mir hunn e Problem, deen hate mer elo heihanne gehat, dat hunn ech ebe lo direkt gemierkt och gehat. Oh, dat do geet ganz gutt. Kaddo hu mer och all. An dann hu mer de Level ofgeschloss. Also, dat ass cool, dat ass, also. Dat hei hätt ech mer am Dschungel méi virgestallt. An engem Bësch hätt ech mer lo mat Shrooms oder sou bësse méi eppes kënne virstellen, mee mir huelen et wéi et kënnt. Muss awer wierklech soen, de Mysteriaforce hunn ech mer aner Saache virgestallt, ganz éierlech gesot. Nächste Level dann hei an der 7.3. Dir hutt och vläit gemierkt, ech hat am Ufank missen eng Kéier d'Opnam nei starten, well ech gestéiert gouf. Duerfir hutt der vläit am Ufank hei dee bloe Pinkchen net gesinn. Ech hat en ugefong, mee ech hunn awer probéiert, dat ganz professionell iech hei iwwert d'Bün ze kréien mam Commentating. Bob-Omb-Levelen, Wéi ass et mat eiser Allergie mat de Bob-Ombs? Dat kënne mer elo erausfannen. Hu mer eis do verbessert, hu mer eis verschlechtert? Ech si gespaant. Ech hu just Albdreem dovunner, wann ech dat do elo scho erëm gesinn. Puh. Bon, dat hei musse mer jo dann mol maachen. Effektiv, ja dach, mer mussen elo einfach de Kaddo mol sichen ze goen. Zack an zack. Und dann ass meng Fro, Ja, mussen elo dann hei. Respektiv, ja, man muss souguer nach eppes méi Schlëmmes maachen. Mussen. Oh no, mir mussen de Schlëssel erëm mathuelen. Ech si wierklech grad um Iwwerleeën. Kréie mer dee wierk-, kritt een dee wierklech sou héich? Dat ass jo e bëssen d'Idee hannert dem Ganzen. Also hei muss jo mol dann definitiv dat do sinn. Meng Fro ass. So, beim beschte Wëllen. Respektiv, äh, ech mengen, ech weess dat, wat mer. Mir mussen eis den dote Block stellen. Da geet et. Voilà. Dann nicht hei iwwer erleben. Boah, dat do gëtt wierklech Multitasking des Todes. Da musse mer hei erëm zrécklafen an oh, oh, dat do gëtt witzeg. Mir packen et elo net. Mee mir kréie sou, op der hei Passage muss mer mam Schlëssel stoen, fir dann eben den, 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 de Schlëssel do erop ze kréien an dann nach, dat ass Multitasking, hein, also. Bon, mee elo, de Schlëssel kann eis elo mol egal sinn, musse mol als d'éischt de Kaddo siche goen. Ech mengen, elo kënne mer hei. Voilà, elo kënne mer et probéieren. Sou. Ja, Mario, Mario, der Lava och wann schlieft. Ja, das ist schon viel zu spät, Mario. So. Mir ginn net op. Also das mat de Knäppercher gëtt schon méi heikel. Dat, dat muss ich dem ganze Spiel lo loossen. Dat hei ass nach machbar. Mee lo hei. Dann da, da kritt erëm do de Knäppchen net. Egal, mir, mir, mir probéieren einfach. Iergendwann eng Kéier mat der richt, iergendwann eng Kéier mat der richt Tastatur drop. So, an da misste mer theoretisch elo nach Gas ginn. Boah, Sekonnegeschicht, also et ass net fir vill ze trentelen an deem heiten Deel, also puh. Gëtt do scho bal engem dronken. Ech soen, et gëtt engem bal dronken. Da kommen déi Kollege erëm. Déi hunn ech Bonbonballergie. Ech weess, ob ech kënnt drun erënneren, wann der de Projet scho suivéiert hutt. Ech hunn eng. Awer eng ganz schlëmm. So, hei muss ech se elo dohinner geheien a fortkommen, fir an déi nächst Passage vum, vum ganze Spill ze kréien. A lo gëtt nach méi witzeg. Mir musse wierklech... Okay, dat do gëtt näischt. Mir musse wierklech kucken, fir nach e Bob op eis sichen ze goen. An ja, da stierft een dobäi. Also, puh. Et gëtt schwéier, d'Levels gi méi komplizéiert. Dat do ass ze, ze wäit fort. Ja, vill ze wäit, also ze, ze wäit fort am Sënn vun ech kréien d'Dénges net fort. Da bleifs du elo do leien. Geet dat do och op net duer? Dach, geet duer. Okay, a virun. Äh, ja, mein lieber Gesangsverein, géif déi Däitsch soen. Ah, geet, lo geet d'Allergie erëm lass. Dat war virun 3, 4 Welte schonn. Ech sprangen einfach de falschen Timing eran. Och elo erëm hei. Okay, dat geet. Dat do misst jo klappen. Se wësse grad. Mol einfach fortlafe loossen an dann erop. So. Se wësse wéi se mech kënnen nerve grad. Also se kréie mech einfach net. An hei musse mer definitiv. Ech fäerte ganz. Puh, dat geet duer, mee ech, wat ech elo gesi kommen ass, okay, Moment, kann ech e Bob-Bomb Mir ginn eis de Cadeau Nummer 2 mol sichen. Do brauche mer och nach een. Puh, also do, de Problem ass, ech probéiere mol einfach. Okay, dat geet. Dee Problem ass geléist. Ech hu wierklech d'Angscht grad gehat, sinn ech ganz éierlech, datt mer hätte missen eis op e Bob-omb stellen an do de Sprong maachen. Sinn ech ganz éierlech. Kuckt eng Kéier, mir brauchen do och e Bob-omb. Dat heescht, mir si lo clever. Maan eis hei prett. A geien den hei da erof an da geet dat. Geet dat duer? Dat misst duer goen. Da kann man ee Lach an hu mer et gepackt. Also am Idealfall häss de missen 3 Bléck ewech kréien. Ech hunn eben e bësse riskéiert gehat dat Ganzt. An et ass duergaangen. Knapp, mee et ass duergaangen. So. Trotzdem cool Gimmicks. Et gëtt schonn alles méi kniffleg, also sou lues Tutorials-Level si eriwwer. Et ass finito, et ass Schluss, mee ech hunn awer den Zweifel drun, dat dat hei e Bësch soll sinn. En ass mysteriéis. An lescht Level vun haut, jo, mit Zäit si mer gutt. Gi mer dann, wéi een esou schéin op Lëtzebuerg seet, Flantermais kucken. Fledermais op Däitsch, ech menge Flantermais ass besser. Do kann ech iech souguer eng Geschicht erzielen, dat war deemools eng a menger Kandheet, do si mer souguer eng Kéier owes spéit. Bei iergend eng Gemeng, ech weess net wéi eng Gemeng dat waren, do sou Workshops och an alles. Ech weess net ob dat hei musse maachen. Okay, dat do musse mer maachen. Ech huele mol einfach mat. Weess net ob et gewollt ass. Mir huelen mol einfach mat an da kucken. Okay, ne, ne, lo, mir mussen Schlëssel erëm siche goen. Woubäi, ech kann ëmmer lo den hei Trick maachen. Dat heescht. So. Nee, Moment. Wat? Äh, Schlëssel muss man hei. Den muss man alle einlösen. Muss ich d'éischt erop kommen an dann. Äh, dat ass Quatsch fir de Schlëssel mat zum Schiessen. Wat fir Gedanken ech do ech hat mir zréck zu menger Kandheet war eng Kéier, mir waren als Kanner dunn bei eng Art äh, Kierch do gaangen, well do och Flantermais déi Zäit aktiv waren méi. An äh, voilà. Just hei op plussen. Ja, do schéngt d'Passage gewiescht sinn, natierlech elo hei erof. Da muss man just kucken. Ass do eng Pick oder ass keng Pick do? Nëpp, ass keng Pick. So, de Knäppchen ass fort. Mä elo musse man mussen hei. Voilà, ech menge méi ass et net. Dann ass de Level sozial vläit eng Kéier opgebaut. Dat mer einfach musse kucken am Weenche eropzekommen. Mir kréien zwar erëm schonn Time Constraint hei ugesot, mee ech mengen dann hu mer den éischten Deel vum Level gepackt. Also e gemittleche Moment fir d'Flantermais, d'Fledermais eis ze presentéieren. Ech fannen se souguer besser wéi déi Kackvigel. Geet den hei Schäiss erëm lass. Hunn d'Spill eng Kéier e bëssen ze vill kritiséiert. Okay, ne muss nach méi erop. Also dat hei kann äh, dat gëtt nach ganz witzeg. Gi mol einfach de One-Up sichen. Hei waarden mer eng Kéier of. Hier. Okay, hei waarden mer och of. Da maache mer de gan-, also do ass och witzeg, datt dat soll den drëtte Cadeau sinn amplaz den zweeten. Ech hat elo mol gesot, do wär den zweete gewiescht. Mol eng Kéier erop kucke goen, wat hu mer do nach hei. Da musse mer e bësse safe sinn. De Problem ass, hei kënnen och nach déi vun ënnen eis an d'Quere kommen, also. Puh. Wat hues de lo fir Problem, Mario? Äh, dee Problem ist also Level ass gutt, Level ass schwéier. Mir merken eis awer nach, well mer eis jo sichen, natierlech am Fong mer sinn nach, wat dat hei ugeet. Mäi Gott, du muss jo da wierklech drun denken, datt eng zweet Kanoun vun ënne kënnt. Hei ofwaarden. Wow. Probéiere elo eng ganz béis Dommheet. Sou, dat geet och. Okay. Dee Problem hat best béis geil muss nei net. Dann huet een Dingens. Du bass liewensmüd Mario ech. Oh, oh Gott ja also wow dat do ass eng eekleg Passage well. Ech sinn en Typ, wann ech muss op 3 Bommen oppassen, dat ka problematesch ginn. Mir maachen mol einfach elo dat hei. Mir waarden hei of a ginn eis do de Cadeau sichen. Da muss mer ëmmer nach de One-Up-Sécher sichen. Dat ass, dat misst elo gutt funktionéieren. An da erëm séier zréck. Zack, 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 zack. Hei jo kuerz ofwaarden an da kënne mer déi nächst Etapp goen. Dat ass net onrealistesch. Hei dann eng Kéier kuerz ofwaarden, bis déi Bommen dann duerch d'Mëtt sinn. Oh, okay, dat ass ganz interessant. Hëls der elo den Stéck? Okay, ich weiß, ich kann mal, ja, ich kann mir da wirklich aussichen, wo ich gerade stierwen. Also fir, fir do de richtegen Timing erauszuholen, dat gëtt eklech. Egal, mir wësse grad, wou mer eis mussen uleeën. Hei einfach Handstopp maachen. Et wär natierlech nach méi geil, méi béis, wa mer hei hätten, ähm, ech weess net, wat mat mengem Steierkreis lass ass. Nee. Keng Genauegkeet am Spill grad richteg an. Egal, na, nächste Versuch. Hei einfach um Ofwaarden. Bomm ass fort an zack, de Cadeau. Voilà, dat do wollt ech virdrun hunn. Dat mer do Zäit gewannen. Hei ofwaarden, bis mer déi zweet, zweete Cadeau hunn an dann zack, zack. Ah, do och of also dat ass eng Saach vu Gedold an äh, mir gi erëm Richtung hallef Stonne per. Wat ech net gutt fannen. Egal, eng kann nach alles ginn. Hei elo och um Ofwaarden. Och wichteg hei, et kënnt ëmmer nach eng zweet nach no. Dat ass nach méi schlëmm. A lo ass de Moment, well lo ginn se sech just riicht, dat heescht mir gi lo Gas. Hei waarden eng Kéier of. A lo muss ech vläit Mario gi mer eng Kéier ganz op hei plazéieren. Well dat kann een och sou maachen, ech weess net ob sou geduecht ass. Ah, okay, mir sinn net gestuerf. Ech weess zwar net wisou mer net gestuerf sinn, mee et huet sech grad gutt ugefillt. Sou, also firwat mer do kee Kau kréien, wou mer vun der Flantermaus getraff goufen, ech hu keng Ahnung. Kann ech wierklech net soen. Heiansdo ass d'Spill bësse logikméisseg. Äh, mir sichen do no der Logik. Dat äh, dozou. Mir hunn et gepackt, mir hunn den hei Deel erëm ofgeschloss. Kucken, ob mir net och schonn e One-Up-Level nach musse maachen. Ne, musse mer net. Dofir géif ech soen, dat war et fir dëse Part. Nächste Mëttwoch op YouTube geet virun, op Twitch geet a puer Minutte virun, no enger kuerzer Paus. Well ech muss mech eng Kéier kuerz erbloosen no där do Opnam, dat do ass sauer, dat gëtt net bessert. Mir ginn Richtung Finall vum Spill oder déi éischt Finall, ech weess et net, mir wäerten dat gesinn. Merci fir d'Nokucken op Youtube, Twitch geet gläich virun. Bis dann, ciao ciao.